frère Alphus. Ce fut un homme chaste, humble, doux et savant, que le vieux frère Alphus, le moine des légendes. Il vivait à Almouth, dans un ancien couvent. Il avait un renom de par beaucoup de landes. Son esprit était plein d'un immense savoir, car la science lui fit ses insignes offrandes. De tous bords l'on venait pour l'aimer et le voir. Son chef s'était blanchi sous des frimas d'idées, mais son pensée restait sur un point sans pouvoir. Parmi les grandes paix des retraites sondées, dès l'aube, tout rêveur, il venait là souvent, quand les herbes chantaient sous les prés mondés. Il écoutait la source et l'oiseau, puis le vent, et comme en désespoir de soulever le mystère, il retournait pensif toujours vers son couvent. On le vit se voûter comme l'arbre par terre. Peu à peu dans son âme une tempête entra, car le doute y grondait comme un rauque cratère. Du glaive de l'orgueil, l'humble foi s'éventra. Le vieux moine allait portant sur ses épaules les douleurs que l'enfer sans doute y concentra. Parfois il se disait marchant sous les hauts saules, l'index contre la tempe et le mi-ciel au bras, Dieu peut-être est chimère, ainsi que vains nos rôles. À quoi nous servirait ainsi jusqu'au trépas de combrer nos désirs sous les cilices chastes, de vivre en pleine mort pour un ciel qui n'est pas. Son cœur confabulait avec des voix néfastes. Le ciel, l'arbre, l'oiseau, la terre étaient joyeux, et le moine était triste au fond de ces bois vastes. La voix dans la vision. Or, un jour qu'il allait doutant, ainsi des cieux, doutant dans l'infini de leur béatitude, un paradis lointain s'entr'ouvrit à ses yeux. Et le front ridé par les doctitudes contempla tout à coup ébloui, frémissant, une lande angélique aux roses solitudes. Par un soir féerique, un archange puissant, Fils de Dieu, descendu des célestes Sixtines, dans le rêve, m'a peint son pays ravissant. Et c'est un paysage aux lunes argentines, tel qu'en rêva parfois le moine Angélico, dans la nef d'où montaient les oraisons latines. Dans ces fleurs d'ivoire, au rôde d'un sirocco, tout cet Éden frémit d'étranges cantilènes, quand sans ciel répercute une chanson d'écho. Et le silence embaume au soupir des haleines, et la grande pêchoie ainsi qu'un baiser bleu, vers le mystère où dort un essaim de fontaine. Et l'air est sillonné d'étrangetés de feu, et des vapeurs du ciel tombent comme en spirale, autour du moine Alphus qui s'endort peu à peu. Sous les mousses en fleurs, les sources vespérales gazouillent, frissonnant au frais de leur bocal, roulent des scombres d'or sous les harpes astrales. Et tout à coup éclate un timbre musical, une voix d'oiseau bleu berçant la somnolence de ce moine égaré du sentier monacal. Et le bruit sonore au loin dans le silence, comme un reproche pur longuement modulé, ou doute confondu de l'humaine insolence. Puis voici qu'elle approche avec un son moulé. Elle s'enfle, plongeant sa voix dans son oreille, où son hymne éternel tout un siècle a roulé. Puis sa large harmonie à de la mer pareille baisse dans le gosier céleste de l'oiseau, et lente, elle lui parle au sein de la merveille. Alphus, mon fils Alphus, sous ce divin arceau, je t'ai laissé dormir au chant de mes orchestres, chants roux, plus doux que ceux de ta mère au berceau. Couché dans le repos des ramures sylvestres,
tu sommeilles à briser, plein d'orgueil transi, dans la sérénité de ces exils terrestres. Retourne sur la terre, un moment revisite, ne fût-ce que pour mettre en désarroi le doute. Retourne enfin au monde, on ne meurt pas ici. Puis Alphus s'éveillant voit sa vision toute, qui s'éclose en chantant, il est saisi d'effroi, et le soleil de l'aube est là, poudrant la route. Retour au monastère. Comme tout a changé, je trouve une paroi sur ce chemin qu'hier je parcourais encore. Tout se meut, on dirait, sous une étrange loi. Oh mon Dieu, suis-je fou? Qu'est-ce que cette aurore? J'ai quitté ce matin même mon vieux couvent. Quelle évolution de monde que j'ignore. Le bois n'est donc plus là, mais ces femmes avant ne venaient pas puiser au grand puits solitaire. Suis-je au chemin d'Olmutz? Dites-la, paysan. Celui qui monologue à la figure austère des bons frères d'Olmutz, il porte le manteau. Que signifie alors ce nouveau monastère? Le jardinier perplexe, un coude à son râteau, s'arrête. Ils se sont vus prunelle étonnés. Angélus allemand chantait sur le coteau. Alphus gravit le seuil fait de pierres fanées, comprenant qu'un miracle alors s'est opéré, car il avait dormi cependant 100 années. Alphus, dit un vieux moine, au nom remémoré. Alphus, je me souviens, jadis étant novice, d'avoir ouï causer de ce frère égaré. Ce fut un moine doux qui n'avait pour délice que la paix, la prière et l'ardeur d'un saint feu. Une aube, il se perdit en bois, pour bénéfice. Bien qu'on cherchât partout, qu'on remue à tout lieu, jamais put-on trouver son vestige en ces landes. Et le supposant mort, on s'en tenait à Dieu. Alors le saint levant les bras comme aux offrandes, mourut, lavé du doute. Il fut l'élu choisi, l'antique moine Alphus des illustres légendes. Pour nous, selon le gré du ciel, qu'il soit ici.